Sulailm hakkab lõhkuma autoteid ja välja ilmuvad ohtlikud löökaugud. Tallinnas on tänase seisuga 1056 tänavaauku, millest 20 on ohtlikku. Neid ka igapäevaselt parandatakse, aga kelle autole on löökaugud kahju teinud, saavad abi selliselt loomalt nagu õigusrobotilt. Rahulolu uuringu järgi on 70% tallinlastest linna teede olukorraga rahul. Vääramatult saabub varsti kevad ja lumesulades tekivad teedesse ka löökaugud. Tallinn on juba alustanud nende kaardistamist. Igapäevaselt toimub ka nende aukude parandamine. Tänase seisuga on 1056 mittevastavust Tallinnas, millest 20 on siis sellised ohtlikud, millega tuleb tegeleda tänase päeva jooksul. Ja vähem ohtlik on siis liikluskorraldusvahenditega tähistatud 357. Mittevastavuste hulka ei kuulu ainult augud, vaid kõik erinevad teede hälbed, näiteks sügavad roopad. Kui sõiduk saab teeaugu tõttu kahjustada, on see omanikul õigus nõuda kahju hüvitamist. Protsessi lihtsustamiseks on Hugo Legal loonud õigusroboti, mis aitab koostada avalduse remondikulude välja mõistmiseks. Tegelikult ongi kaks võimalust hüvitise saamiseks: esitada nõue esmalt teeomanikule ja kui teeomanik ei reageeri, siis on võimalus pöörduda hagiavaldusega kohtusse. Ja õigusrobot pakub siis mõlemaid võimalusi, koostades esmalt kahjuhüvitise nõude teeomanikule ja kui see siis tulemust ei anna, et siis õigusroboti abiga saab koostada ka hagiavalduse kohtusse esitamiseks. Kahjunõude suuruse saab välja selgitada remondi töökoda, kes paranduste maksumust prognoosib. Seejärel tuleb nõue esitada tee omanikule. Eelmisel aastal kasutati löökaugu õigusrobotit nõude koostamiseks 54 korral. Mis on teie kogemused löökaukudega? Halvad. Mitu korda olen ikka sõitnud sisse ja vaadanud pärast, kas auto ei terveks, aga katki ei ole lendel midagi. Karmid kogemused. Selles mõttes, et me praegu mööda kodutänavad sõidan kogu aeg niimoodi, et seal on päris halb olukord. Eelmisel aastal esitati Tallinna linnale üle 100 kahjunõude. Eelmisel aastal esitati meie ametile kokku 112 liikluskahjuavaldust, millest siis löökaukudega olid seotud 36 ja teised siis kas siis kanalisatsioonikaevudega, kukkunud puud ja sellised probleemid. Löögiaugu õigusrobotilt saab kahjujuhtumi puhul abi internetis aadressil hugo.legal. Keerulisel koroonaajal on inimesed muutunud leidlikeks ja hakanud aktiivselt uusi väljakutseid otsima. Ettevõtlus kasvab igatahes mühinal. Tallinnas registreeriti 2021. aastal rekordiliselt 15 000 ettevõtet, mida on ligi 12% rohkem kui eelmisel aastal. Koroonaaeg on Tallinnasse toonud tuhandeid uusi ettevõtteid. Populaarsemad on heaolu, majandus ja keskkonnavaldkonnad. Üheks selliseks on näiteks ettevõtte Ringkarp, mis sai alguse keskkonna teemalisest blogist, kus selgitati inimestele prügi sorteerimise olulisusest. Ettevõtte Ringkarp alustas oma äriga aastaega tagasi. Tänaseks on Ringkarbiga liitunud 80 toidukohta üle Eesti 9 maakonnas. Tulevikus võib värske ettevõtte taotleda Tallinna linnalt digitoetust, mis aitaks kaasa Ringkarbi äpi loomisele. Me aktiivselt otsime erinevaid rahastusvõimalusi ja ka selliseid mõjuinvestoreid, kes tahaks koos meiega Eesti prügivabaks muuta. Uus ettevõte on saanud toetust ja abiga Tallinna loomeinkubaatorist, mis andis Ringkarbile nõuandeid kui uus tulijale ettevõtlusmaastikul. Kus nagu aidatakse hoida seda fookust, jagatakse neid ekspertteadmisi. Tallinna linna fookuseks on väikeste ettevõtete toetamine, kelle äri alustamine on keerulisem. Praegu eraldatakse ettevõtetele 4 erinevat toetust: digitoetus, praktika ühendaja toetus, välis- ja sisemesside toetus. COVID-19 ajal on kasvanud just digitoetuste osakaal. Ettevõtted on saanud aru, et kui ikkagi füüsiliselt väike pood on kinni, siis tuleb leida need e-kanalid, kus oma kaupa edasi müüa ka koronatingimustes. Toetus saanud Mari Tilison bränd, mis tegeleb peamiselt naisterõivaste tootmise ja müügiga, on hakanud tänu linna rahale ka sisekujundusteenust pakkuma. Suures pildis on ettevõtte eesmärgiks luua holistiline elustiili bränd. Eelmisel aastal sai ettevõtte nii praktika ühendaja toetus kui väike ettevõtte digitoetust. Väga palju me oleme saanud optimeerida oma toiminguid. Teistpidi on see, et kuna meil tiim on suhteliselt väike, siis selle võrra me, nagu kui varem tundus, et just kui teeme 10 inimese tööd, siis saame väikse tiimiga väga hästi hakkama. Taotlusi saab esitada Tallinn ettevõtjal kodulehel, kus on olemas ettevõtluskeskuse erinevad teenused ja toetused. Lisaküsimuste korral saab vajadusel ühendust võtta ka Tallinna ettevõtlusteenistusega. Tänasel rahvusvahelisel turvalise interneti päeval tasub meelde tuletada, kuidas hoida küberkiusamise eest lapsi ja noori.
Psühholoogide sõnul võib just interneti kius tuua kõige traagilisemaid tagajärgi. Ainsa toimiva lahendusena on nähakse õppeprogrammi lõimitud kiusamisvastast ennetustööd. Iga viies Eesti koolilaps ütleb, et tema on kiusamisega kokku puutunud. Kõige karmimaid tagajärgi kardavad psühholoogid just küberkiusamisest, sest veebis toimu välitab last ka koju ning internetis on alati oht, et üks inetu postitus võib hakata kontrollimatult levima. Me näeme seda, kuidas näiteks TikTokis noor inimene postitab video ja siis tulevad inimesed täiesti tundmatud tema jaoks ja kirjutavad tema kohta halvustavaid postitusi. Aga kui me võtame kas või näite sellest, kuidas inimesest tehakse päris rasketel tingimustel video, ja seda levitatakse internetis hästi laialt, et kui selline asi levib, seda jagatakse ja sinna juurde siis postitatakse ka halvustavaid kommentaare, siis see on juba väga suure kaliibriline küberkiusamine. Isegi kui neti konstaabel suudab kiirelt reageerida, on tavaliselt suurim kahju selleks hetkeks juba tehtud, mis tõttu võtmesõnaks on ikkagi igasugune kiusu ennetamine juba algklassides. Olgu selleks näiteks liitumine kiusamisvastase kooliprogrammiga või väärtuskasvatustundide andmine. Me olime rääkinud sellest, et millised on need erinevad tunded, emotsioonid, kuidas sellega kõigega siis toime tulla ja üks tüdruk siis klassis tunni ajal räägib siis sellest, et tema tunneb, kuidas temal on siin valus ja raske, sest et üks klassivend ütles talle, et ta on paks. Väärtuskasvatus õpetabki last sellistes olukordades enda tundeid väljendama, et neist vajadusel osata ka lahti lasta. Loomulikult me siis rääkisime ka sellest, et keegi meie klassis ei ole paks ja mitte ühelegi inimesele ei tohi öelda paks. Et jõudsime ka selleni, aga kõige suurem töövõit selles olukorras oli see, kuidas see tüdruk avas ja rääkiski sellest, et kus ta seda tunneb, kuidas ta seda tunneb. Kui aga laps ikkagi tunneb, et ei saa või ei julgenda murega kuhugile pöörduda, siis lasteabi telefonil 116111 saab alati nõu küsida ka lapsevanem. Täna rahvusvahelise turvalise internetipäeva puhul toimus ka veebis küberkiusamise seminar lastevanematele, mis on alates homsest järelvaadatav aadressil targaltinternetis.ee. Koronaaeg on inimeste elu mõjutanud niivõrd, et tuhanded inimesed on sattunud hasartmängu sõltlaseks. Mustamäe linnaosa peab aga plaani, kuidas kaitsta elanike ja perekondi laastava sõltuvuse eest. Kas teie pooldate kasiinode tegutsemist kaubanduskeskuste juures? Selline küsimus esitati Mustamäe elanikele, et kujundada välja linnaosa seisukoht. Mis jäi kindlasti kõlama oli see, et inimesed ei pooldanud magistraali kasiinod selle asukoha pärast. Tegemist on ikkagi asukohaga, kus on lähedal lasteaed ja koolid ja mis puudutab siis teist kohta Mustikakeskuses, siis seal nagu vastu sellist arvamust ei olnud. Põhjus, miks just praegu see teema esile tõusis, on Mustikakeskuses ja magistraalikeskuses tegutsevate olümpikasiinode tegevusloa pikendamine. Minu arvamus selles osas on, et ma ei leia mingisugust vajadust kasiinade järgi, mitte mingisugust. No, ja nii stalunnik kasiino. Sõtaki lihtsne trata deneksi minu mõžeta. Ja seda, et nii stojad. Samas ei ole kasiinole tegevusloa pikendamisest loobumine juriidiliselt põhjendatud, seda juhul kui hasartmängu seaduses sätestatud tingimused on kõik täidetud. Seda sätestab meile siis paragraf 37, mis ütleb väga selgelt ära, et lõik 1.3, et ärihoones või kaubanduskeskuses, kui enne mängu kohta ei saa siseneda ärihoone või kaubanduskeskuse muude ruumide kaudu ja kui samas hoones ei asu elu ruume. Et nendele tingimustele, kui jutt käib konkreetselt nüüd magistraali enne mängu saalist, see täielikult vastab. Tänane reaalsus on, et kasiinod tegutsevad pea kõikides linnaosades, ehk siis kui on nõudlus, on ka pakkumine. No kindlasti ei saa öelda, et nüüd kasiina oleks mingi paha asi, aga on olemas nii-öelda mingisugused eetilised kohad, kus nad võiksid olla. Ja praegu hetkeks ka Mustamäe linnaosa valitsus, nii nagu ka linnaosa elanikud, kujundus oma arvamuse, et magistraali keskusest kasiino ei peaks jätkama ja siis Mustikakeskuses me ei näe nagu probleeme. Võib-olla on aga kasiinonduse korraldamises aeg otsida uusi lahendusi. Linnakeskkonnas kasiinode tegutsemise vastu aastaid seisnud Tallinna volikogu liige Märt Sults arendab jätkuvalt ideed koondada hasartmängu kohad Paljassaare tippu planeeritavatele kunstsaartele. Hasartmängu koht kas või üks, eks ole sinna nagu mõelnud kasiino ehk. Ta ei sega mitte kedagi, ta ei häiri mitte kedagi, kõik, kes on selles mullis sees, ehk selles Paljassaare kultuurilaiduses kolmes kunstsaares, et siis nad on
inimene, tavainimene, tavakodaniku elus ei puuduta ja ei häiri. Neljajalgsete arv pealinnas kasvab iga päevaga ja seoses sellega saab Tallinn juurde kaks uut koerte jalutusväljakut. Rõõmu võivad tunda Pirita ja Mustakivi lemmikloomaarmastajad. Tallinnas on üle 23 koerte jalutusväljaku, kuid lähiajal plaanitakse neid juurde teha, sest koerte arv pealinnas aina kasvab. Registreeritud neljajalgsete arv pealinnas ületab 40 000 piiri. Antud hetkel meil on 23 koerte jalutusväljakut. Tuleb koerte jalutusväljak veel Piritale, kus hetkel ei ole ühtegi jalutusväljakut. Ja lisaks on Mustakivi väljak see aasta juurde lisandumas, et hetkel käib projekteerimine. Toompargi väljakul oma koeraga mänginud Milvi räägib, et koerte jalutusväljakud on väga vajalikud ja vähemalt tema jaoks on neid Tallinnas piisavalt. Ei, mina olen siiamaani rahul ja muidugi palju käime metsas. Näiteks nagu see väljak, me soovime seda tegelikult eraldada suurte ja väikeste koerte väljakuks ja selles osas käib samuti töö, et me anname oma parima, et koeraomanikud oleksid rohkem rahul. Uku, kes oma lemmikuga korra päevas politseipargis jalutamas käib, arvab, et jalutusväljakud on puhtad ja igati hoolitsetud. Siin on kõik asjad olemas ja saab harjutsid hea koerale. Nii et selles mõttes on kõik prügikastid on olemas, kilekotid on olemas, nii et mina olen väga rool.